Bae terkenal hafal Quran niku nak putune rapal terus warisane kathah iku dianggep kedunya niku warisan. Dados yang menstatuskan mbah niku putu. Niki kula serius, jadi nanti di luar dugaan jenengan saya ada guyon sampai 1 jam ndak guyon. Nabi Ibrahim itu Khalilur Rahman, orang yang sangat dicintai Allah. Oke, saya ulang lagi, Nabi Ibrahim alaihissalam itu Khalilur Rahman, orang yang sangat dicintai Allah. Tapi makome piyambake, makom niku dimakomkan niku teng Hebron. Hebron niku wilayah putih Israel. Wilayah Israel niku nganti sakniki komunitasnya niku Yahudi. Bahkan teng sinagog. Tapi teng pas saryane Nabi Ibrahim niku wonten masjid namanya Masjid Khalilur Rahman Ibrahim. Niku gadah putu namanya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wes padha. Apa itu? Jal. Kurang cedek memang. Ini. Nggih, kula terusaken nggih. Dados kula badhe matur serius sebagai penghormatan kula kaliyan Kiai Suhaimi. Kama tasyarrafa bi Muhammadin adnanu. Oh, ora iki mana niki mau. Niki mau santai mawon. Dados Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku saking mulyane niku orang terus nyari-nyari mbah-mbahnya siapa. Abdul Muthalib sak dhuwur-dhuwur ngantos Sayyid Adnan. Andaikan Nabi Muhammad itu pun boten mulya niku orang tidak tertarik bicara Adnan, bicara Ma'ad, bicara mbah-mbahipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah lama sekali niku Nabi Ibrahim itu diidentitaskan Yahudi. Mergo gadah putu namanya Yahuda bin Ibrahim. Kula baleni malih gadah putu niku dirawat mereka. Kula nate teng makome Nabi Dawud ditulisi King David, ya dikemuli bendera Israel ngangge bintang kejuran. Intinya yang menstatuskan mbah niku putu. Dados misale ana wong alim alamah kok putune tukang gaple, ora ana sing saleh, ya mbahe dadi panggonan tukang gaple. Engkok nyejarahno mbahe yo. Mbah dhisik iku kedonyan, mulane warisane akeh. Tapi kalau kita alim, darani sawah banyak, tanah banyak ini untuk sarana perjuangan. Sampai akhirnya Nabi Ibrahim gadah putu. Ini ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang memaklumatkan bahwa maka na Ibrahimu Yahudiyah wala Nasraniyah. Ibrahim ya ora Yahudi, ya ora napa Nasrani. Terus kembalinya Nabi nanti dikiranya pendiri kurikulum itu Mbah Suhaim. Karena statusnya Mbah ini terserah cucu. Kados Nabi Ibrahim nate disalahpahami dianggap Yahuda. Mergo gadah putu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sebab niku tradisi putu. Kula niku bolak-balik cerita tentang pengajian. Riyen bapak kula ngengken kula hafal Quran itu sederhana namung ngeten. Hak, kowe kudu hafal Quran. Ben ora kepaten obor. Artinya kalau saya ndak hafal Quran, anak saya lebih punya alasan ndak hafal wong bapak ya ora hafal. Jadi anggere ana putu kiai kok ora alim mesti salah bapake. Mergo dia alasan, bapak sekolah ora munggah. Bapak ora hafal alfiyah. Anaknya punya argumentasi. Tapi nak mbae hafal Quran, bapaknya hafal, terus cucu hafal, cicit tiap anut itu isin. Maka dalam semua tradisi Nabi, kalau mengistilahkan kebenaran tuh wattaba'tu millata abai. Saya begini itu ngikuti mbah-mbah saya. Supaya ada asobiah, ada merasa bahwa hafal Quran itu kultur mbah saya. Alim itu kultur mbah saya. Jadi yo duwe isin.
Tapi sekali putu iku balelo niku terus merubah status mbahnya. Banyak kiai yang sekarang dulu meyakini ziarah kubur ku apik. Karena dados niki wau pun Mas Hakom pun guyon, sedanten pun guyon, kula badhe cerita yang serius. Semua kebaikan para nabi kan langsung Allah. Misalnya Nabi Yakub ketika mau kapundhut, idhadara Yaqubal. Sehingga dalam tradisi Quran itu kalau Allah menceritakan dirinya Rabbil Alamin untuk maklumat, tapi setiap orang berdoa itu bilangnya Rabbi supaya merasa memiliki. Jadi segampangannya nak putu-putu Mbak Arwani ben hafal Quran, iku Qurane Mbak Arwani, iki Qurane Mbak Suhaimi, iki Qurane Ki Nur Salim. Seakan-akan kita ini milik kita. Qurane mbahku, Qurane buyutku. Nah, nabi-nabi kalau ngajari cucunya juga gitu. Tuhan itu siapa? Ilahaka wa ilaha abaika. Alamin, yang menuhani semua alam raya ini. Tapi kalau kita berdoa seperti itu nggak merasa memiliki. Sehingga kalau berdoa kita mulai dulu bilangnya Robbi, pangeran ingsun. Misalnya cucu-cucu Mbah Maimun alim karena Mbah Ber dhisik ahli usul fikih. Iki fikih Mbah Zubair. Kalau tahu banyak tentang Kiai Sodik karena temannya bapak saya, guru-gurunya sama. Saya punya buyut keluarga Lasem, beliau pernah ngaji Mbah Bedowi. Dulu ya khidmah Mbah Mun, khidmah Mbah Dowi semuanya. Dan khidmahnya luar biasa, putra-putranya khidmah Mbah Mun. Cuma alhamdulillah bagian nyupiri Mbah Mun. Terus oleh istilahnya buatan supir, nyawa Mbah Mun di tangan saya. Jadi akhirnya kayak keren, mereka supir nih wah, sing nanggung nyawane. Ya Mun, ini luar biasa. Pergi ke buatan nate nyupiri Mbah Mun wangsul ngantuk, Mbah Mun pengajian terus ditinggal lungo. Tuh kotong budi wawon, cara ngurungono pengajian mungkin mulai ngantuk, baru kayak rodok do beling, kudu gak ngantuk, mereka gerbangun munggah, masuk do keluyuran, mulai dari fit. Cara ngurungono Mbah Mun ngawas ya mungkin malah masalah. Terus kadang orang bener ya hikmahnya bener. Niku seksine kadang niki mboten fitnah niku mboten hoax. Aku hampir semua gitu. Sama di malaikat. Nah, kalau balik malih cerita, terus kalau matur karena ini acara Quran ya, kalau mboten saged guyon kata Robbi duh pangeran ingsun. Ini kalau dimaknani hakikat jelas salah. Salahnya adalah hakikatnya Allah itu Tuhan semesta alam, Tuhan semuanya. Tapi supaya ada rasa tamalluk, rasa memiliki, diistilahkan Robbi duh pangeran ingsun. Nah, dulu ketika saya ngapal Quran, bapak nggih ngoten, aja lali Qurane bapak, Qurane mbah-mbahmu. Dulu para nabi mengistilahkan agama Islam itu kan dinuwah harusnya. Agamanya Allah, tapi diistilahkan millata abai. Agamane bapak-bapakku. Ketika Rasulullah mengistilahkan Islam ya millata abikum Ibrahim, iki agamane mbah-mbahmu. Sehingga ada tamalluk. Siapa sih yang bawa Quran di sini, yang bawa agama di sini? Kiai Suhaimi. Akhirnya pirakhid magamu iku isin. Karena ini status bapak kita, status babah kita. Nah makanya kalau suwon nak donga niku Robbi duh pangeran ingsun itu wis wani merasa tamalluk bahwa Allah itu milik kita, Islam milik kita. Nah, tradisi-tradisi seperti ini harus kita jaga. Mulane wonten khol niku nggih ngurip-ngurip niku. Kalau tak cerita sekedhik tentang zuriyatam ba'duha min ba'd. Kalau betul beberapa kitab sing ditulis Mbah Maimun. Dan kula piyambak nulis kitab Al-Intisar li Madhahibi Syekhina. Dulu kula tak cerita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku umroh haji. Ngantos wonten sa'i. Niku nggih ngenang Hajar. Hajar itu mados air antara Safa dan Marwah. Terus kangelane niku diabadikan teng sa'i. Jadi ini terus ibadah sa'i bena Safa kalian apa? Marwah. Disunatno ngombe Zam-Zam juga ngenang Nabi Ismail. Apa saja itu enggak ada yang tidak ngenang seniornya. Niki rungokno tenan ya. Maka kata Mbah Maimun termasuk fatwa yang paling kula kenang. Wong ora iso niru Allah kata Mbah Maimun. Mergo Allah ku pangeran, ora mangan, ora ngombe, ora turu. Sing iso ditiru iku manusa. Sebab niku dawuh Allah Ta'ala ketika kita doa di Fatihah
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Mboten siratoka tapi siratal ladzina an'amta 'alaihim. Fa inna wa ta'ala la yaqul wa la yasrab wa la yanam. Allah mboten dahar, mboten minum, mboten sare. Sehingga kalau ibadah itu kita tidak bisa niru Allah. Wong Allah nu mboten butuh ibadah sing disembah. Nah, jadi artinya gini, kalau kita mahabbah Quran, yo niru Ki Suhaimi, niru Mbak Arwani, niru Mbah Munawir. Nah alim yo niru Mbah Zubair sampai niru putra-putrane Mbah Zubair sampai Mbah Maimun, Gus Naji, Gus Zofur sedanten. Nah, disebut ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim itu apa? Siratal ladzina, jalan mereka yang telah engkau beri nikmat. Allah mboten ngendikan siratoka. Karena kalau Allah itu enggak tersentuh, Allah itu la yukayyaf, Allah itu tidak bisa dibayangkan. Sehingga kesolehan ini butuh master, butuh percontohan. Nah, butuh percontohan ini disebut millata abai, na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Disebut millata abikum napa? Ibrahim. Mulane jenengan sing boten gadah nasab, sing ra duwe bapak Ki Sodik, ra duwe bapak Ki Zemi sing seneng. Nasab parmin parlan sing ben selesai pun percaya kula. Jiban ati takoki mungkar nakir man abuka niku jawabe Nabi Ibrahim. Terus semua gus, semua anak kiai, semua anak nabi. Terus sering jiban ati takoki malaikat marabbuka wa man nabiuka. Di antara ditakoki man abuka, bapakmu sapa? Niku kan jawab Ibrahim alaihis salam. Jadi sing ora gus, sing mboten anak kiai tenang mawon, jiban niku statusnya niku langsung Nabi sinten Ibrahim. Jadi sampean gak dinasab ku aman. Pergi jengpen itu jawabe sapa bapakmu? Nabi Ibrahim. Dan tidak ada hadis atau riwayat yang mengatakan tenane. Karena malaikat itu mboten saged mikir. Dijawab Ibrahim guys, Ibrahim. Pancen mboten angsal mikir, nak malaikat mikir ribet. Malaikat itu nak saged mikir itu ribet. Mulane nak dibantah wali-wali itu nurut. Masyhur. Ada muridnya Imam Malik ditakoki marabbuka man nabuka. Imam Malik rawuh. Iki guru tauhid, bedina mulang tauhid kok takoki marabbuka. Malah kowe ora tau mulang gitu. Lah niku ki terus wedi. Mergo diangen-angen niku. Mulane kula niku wau kula cocokan mek Mas Labib perkara daftar wali niku. Cita-cita terbesar saya niku nggih kepengin dadi wali sing iso mulang malaikat, mboten mulang al-hikmah niku mboten keren, mboten keren. Sing iso mulang malaikat. Kalau ada kitab Hasyiatut Turmusi, ada kitab beberapa sarahnya Mbah Mahfud. Karena Mbah Mun sangat mencintai Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu Mahfud Termas itu muridnya Syed Abi Bakar Sato. Cerita yang paling saya kenang dari kitab itu tentang kitab Ghayatul Wusul Saraipun. Niku cerita keramate Ibnu Sajari. Niku kalau putih-putih cerita. Imane malaikat niku kalah be imane jenengan. Imane santri-santri al-hikmah kalah. Ketika malaikat yatabahauna merasa bangga karena dekat Allah. Allah itu dingin saja, ya wajar ke iman be aku, kowe roh aku. Pasti roh swarga neraka roh aras. Ya top menuso. Menuso niku seneng donya ana dangdutan, ana macam-macam cek iman. Ruwet lah donya. Sampai singkat cerita terus, buktikan ya Allah ada orang yang cara iman kepada jenengan sekuat imannya malaikat. Nah, yang diperintah oleh Allah untuk ngajar malaikat itu jenis Ibnu Sajari. Ibnu Sajari guru matematika, guru gambar, tapi wongnya ngalim. Setelah datang di fi malain minal malaikah, di tengah para malaikat, bagaimana kamu iman terhadap wujudnya Allah sekuat kita iman kepada Allah. Masyhur Ibnu Sajari damel tulisan, damel ore-ore anteng dampar anteng bor. Orang-orang aneh ngawur, ada yang gambar bagus, ada yang enggak, pokoknya ngawur. Kata beliau, gambar seruat ini atau seluas ini, sebanyak ini, semuanya itu dari satu titik. Mbok gambar gedung sing apik, sing elek, semuanya dari satu apa? Titik. Berarti hadhil awalim kulluha min nuqtatin wahidah. Jadi alam sakmene akeh dari satu titik. Setelah itu nulis angka 1 sampai 10 sampai 1 juta 1 miliar. Terus beliau ngendikan nisbatus naini ilal wahid wa nisbatul alfi wa alfil alfi ilal wahid nisbatul far'i ilal asli. Go angka loro cek telu cek 1000 cek sak miliar
Kabeh nisbatul far'i ilal asli. Kabeh asal usule sitok. Loro ya asal usule sitok, sak miliar sitok, sak triliun sitok. Terus fakullu hadil awalim nisbatul far'i ilal asli. Hubungane alam sak donya ambek Allah nisbatul far'i ilal asli. Kabeh dari satu titik. Akhirnya malaikat mandek-mandek iya, kabeh kok satu titik. Terus Ibnu Sajari itu ulama sing wali sing sampai alime kon mulang malaikat. Piye kowe ora roh Allah langsung kok duwe iman sekuat malaikat. Mergo kekuatan apa el. Masyhur mulane akhire sing santri-santri beling niku ya asline ya pinter tapi langsung ilmu hakikat. Quran dikumpulane Fatihah, Fatihah dikumpulane napa? Bismillah, bismillah dikumpulane napa? Titik ba niku. Jare singkatane bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Akhire ora hafal Quran, ora hafal Fatihah, hafale napa? Titik. Hafale ba niku. Mergo ba niku nuqtatil wujud. Bahwa semua alam raya ini dimulai dari satu titik, gini ku nuqtatil wujud. Nah sampeyan wis iman kaya Ibnu Sajari ini ku ora penting ros warga langsung neraka langsung mboten penting. Tetap ngerti bahwa nisbatul hadhil awalim kulliha kabeh ning gone Allah nisbatul far'i ilal asli. Kabeh ku cabang dari satu napa titik. Mulane terus kula riyen ngaos Mbah Mun kitab Al-Husunul Hamidiyah. Niki wonten gambare teng kitab niku. Kitab Husnul Hamidiyah Mas Sakom itu ana gambare. Maksudnya gambar teng mriku iku gambar sebanyak ini ya dimulai dari satu napa titik. Mbok gedung setinggi apapun dimulai dari satu titik. Angka sebanyak apapun ya dimulai angka satu. Baru malaikat itu terkagum-kagum. Mati manjenengan dadekno manusa dadi khalifah karena alimnya ilmu. Makanya Nabi ngendikan tuba liman amanabi. Saat terusnya sampai ngendikan tuba liman lam yaroni wa amanabi. Tuba liman amanabi wa lam yaroni. Ini teng riwayat sab amarot. Nak wong sing menangi aku iman iku wajar. Tapi tuba liman amanabi wa lam yaroni. Ini sab apa? Marot. Wong ra roh aku kok iman be aku. Nah, caranya gimana kita iman bahwa Rasulullah itu as-sadiqul masduq. Ini contohnya paling gampang itu sholat. Makanya disebut as-sholatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin. Nah niki dalile aqamaddin. Niku kalau nak mikir sholat niku pancen unik. Kalau Nabi seorang raja atau seorang yang tidak ikhlas, mungkin sahabatnya kon ngarang himne lah tentang Nabi Muhammad. Tapi buat Nabi itu hiburannya itu sholat. Dan ketika sholat itu di situ semua kata itu muji Allah. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Terus Nabi piyambak sebagai orang terdekat Allah niku nggih donga, Rabbi firli warhamni wajiburni. Nah, pelajaran dari kita, pelajaran yang bisa kita ambil. Hubungannya Nabi apapun dekatnya dengan Allah itu hubungan al-abdiyah atau ubudiyah. Akhirnya Nabi Muhammad sing dados Nabi sausé Nabi Isa sing kebelanjuran diarani pangeran. Iku dongane Nabi ini luar biasa. Mergo ketara mana Nabi Muhammad sebagai Nabi, sebagai abduhu, minta Allah sebagai Tuhan, sebagai Rabbu. Mulane umatnya Nabi Muhammad itu mbok kaya apa ngelem Kanjeng Nabi ora bakal kebablasan kados tiyang Nasrani menuhankan Nabi sinten Isa. Mergo lah kalau tidak Nabi gak mungkin maresno salat itu mboten mungkin. Mulane kula nate maos teng ithaf niki Mas Sakom nate mulang kula ithaf niku teng masjid Madinah niku. Wong kula dipaksa kan ngaku dadi murid-e kula muni nggih. Nggih. Niku piyambak sing ngeser sing terkenalno. Padahal nang ngarepe Masjid Nabawi iso wani bodoni nek gak wong hebat kan. Tapi mboten napa-napa lah. Dalam banyak hal nggih kula ngaji piyambak ya. Bangsa ilmu lurus kula ngaji Mbah Mun, nek rada bengkok niku ngaos Mas Sakom. Kula nate maos teng kitab Ithaf. Kenapa sholawat diajarkan sedemikian masif? Saya ulang lagi. Kenapa sholawat diajarkan sedemikian masif untuk umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Gini ku kita mau sholawat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ini ku dawai kitab Ithaf. Kalimat ini akan menjaga mahabbah kita kepada Rasulullah, bahwa kita selalu mendoakan Rasulullah. Tapi sekaligus juga menjaga tauhid.
wan nabiyyu wa injalla qadru muhtajun ila rahmatihi ta'ala. Sekaligus kalimat ini juga menjaga tauhid bahwa apapun mulianya Nabi Muhammad, apapun hebatnya Nabi Muhammad, tetap muhtajun ila rahmatih, tetap beliau butuh nenggone rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kita tidak akan mengalami kayak yang dialami tiang nopo Nasrani, saking hormati seorang nabi didudukkan kayak Tuhan. Gamane redaksi sholawat niku otomatis menjamin kelangsungan tauhid, karena kita minta Allahumma sebagai Tuhan, kita minta ya Allah engkau sebagai Tuhan, tolong rahmat terbaikmu, askas sholat wa askas salam, kasihkan ke kekasihmu yang bernama Muhammad. Artinya Allah tetap yang ngasih, Nabi apapun hebatnya tetap posisi penerima. Jadi sholawat itu fadilah ini siji menunjukkan mahabbah kita pada Rasulullah, dua menjaga apa? Tauhid. Ini ku wan nabi wa injalla qadru muhtajun ila rahmati ta'ala. Nah sing mulai ruwet tak sholawate sampean iki. Maca ping sakmene bentuk bojo ganteng. Lha iku mulai ruwet nih. Sing lanang ya maca sakmene bentuk bojo ayu. Dadi niku pun mengkomersialkan sholawat. Iku bahaya itu sebetulnya. Cuma luwe apik dibanding Gunung Kawi sadok sholawatan. Tapi kan ruwet lah. Mergo terus ngeten resikone bareng bojone elek rugi oleh maca sholawat. Lha itu kan ribete kan teng mriku. Akhir wong maca sholawat kok rugi. Terus nggih repot ampun ngoten repot. Terus niki kula kepengin cucu-cucu Mbah Suhaimi itu status apal Quran tuh Qurane mbahku, Qurane buyutku. Kayak para nabi dulu ngistilahkan millata abai. Nah, barokahnya perlawanan Nabi Muhammad SAW, Nabi Ibrahim akhirnya balik di status non muslim, diarani Abu Tauhid, bapak Tauhid. Padahal lama sekali ketika Nabi Ibrahim dimaklumatkan oleh Yahuda, niku sampai nyuwun sewu diidentikan tadi seakan-akan Yahudi, sampai Allah piyambak sing mengerat ya, meluruskan bahwa makana Ibrahimu Yahudiyah wala Nasraniyah. Terus kula suwun niki ijazahipun Mbah Maimun, ijazah guru-guru kita, ihdinas siratal mustaqim niku mboten siratoka tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Terus nak pen anut dadi wong apik iku anut senior-seniornya, anut guru-gurunya. Karena ngelola kebaikan itu butuh seni. Iki kula ditudono niki sanate Mbah Suhaimi. Terus iki saking Mbak Munawir kula nggih nate mau sanad niki saya Yusuf saya antar nggih sateruse karena wingi Khalil Mbak Munawir sing diminta ngisi nggih kula beberapa kali acara di Karapia nggih kula walhasil terus niki sing terakhir kula cerita nak kowe ra paham ya anut wis terpaksa anut nak ora paham. Misalnya sakta, kula bolak-balik cerita sakta ini mbak-mbak kangkang yang enggak ngerti sakta. Mungkin kita hanya ikut guru. Pokoknya kon sakta melok sakta itu menang. Tapi mungkin nak mun jenengan ngaos kados kula atau ngaos teng kitab-kitab ageng. Sakta itu keharusan. Dados kula beri contoh sing terkenal Yasin mesti apal sampean. Ketika orang bangkit dari kubur itu tanya, "Mam ba'atsana mim marqadina." Sing nangekno aku iku sapa? Jelas kalimat ini kalimatul mustafhim, kalimat penanya. Nah, gara-gara disakta terus dijawab sama Allah lewat malaikat, hadza ma wa'adar rahman wa shadaqal mursalun. Itu andaikan tidak disakta, maka kalimat ini milik siapa itu enggak jelas. Tapi barokah disakta, hadhihi kalimatul mustafhim wa hadhihi kalimatul mujawib. Jadi ada yang tanya, "Mam ba'atsana mim marqadina?" Sing nangekno aku sapa? Sakta dijawab, hadza ma wa'adar rahman. Iki wis dadi titahe Allah. Nah, andai kan tidak disakta, misalnya sampean maca gebut ae, "Mambaatana marqadina hadza ma wa'adar rahman." Iku cara sampean dadi wong alim al-Arabi. Iku mesti bingung, Quran ku karepe piye, ngomong-ngomong dhewe dijawab-jawab dhewe. Tapi baru kayak disakta menjadi tahu, "Mambaatana marqadina hadza ma wa'adar rahman." Nah, jadi sebelum Anda paham, sepenting anut guru. Karena barokah disakta ini menjadi jelas mana kalimahnya penanya, mana kalimahnya penjawab. Begitu juga misalnya alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab, terus walam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Walam yaj'al lan ora gawe sapa apa lahu ing Quran, ora digawe iwajan ing bengkok.
Qayiman yo ora digawe jejeg, kafir sampean. Quran yo ora bengkok. Ora napa? Jejeg, kafir sampean. Tapi garo kae sakta, qayyimah itu dadi kesimpulan, dadi mafhum, dadi natijah. Walam yaj'al lan ora gawe sapa Allah lahu maring Quran, ora digawe iwajan ing bengkok, mandek. Ora bengkok iku apa? Qayyimah, tegese Quran iku jejeg. Jadi sakta ini punya filosofi yang luar biasa. Jadi umpama mboten enten sakta, ada tasallutul amil yaitu lafat walam yaj'al makmul utawa ngamalaken teng lafat napa? Qayyimah. Berarti maknane Allah ra gawe Quran jejeg. Lah ini wak saged kafir. Tapi baru kayak sakta, misalnya kalau ngomong, cung, ojo udangno akom, ojo udangno Mas Dia, ojo udangno Mas Nahib. Terus saya jeda, Mas Labib. Berarti yang diundang itu Mas Labib. Tapi kalau tanpa sakta, jangan panggilkan Mas Akom, Mas Dia, Mas Labib, semuanya jangan dipanggil. Tapi kalau ada jeda, cung aku jodoh kono sate, pecel, gurami apa, terus terakhir saya diam, pizza misalnya. Sudah pizza itu yang kesimpulan. Nah, walam yaj'al lahu iwaja itu Allah tidak menjadikan Quran itu bengkok, sakta. Nah, sakta ini orang menyimpulkan, orang bengkok itu apa? Qayyimah. Berarti Quran itu Nah, itu kita tidak bisa sebelum kita tahu maknanya. Paling ke anut. Nah, baru kayak anut ini corot yang krungu niku wis ngerti. Nah, ini sakta. Jadi sakta ini aslinya gak normal mawon. Dan normal itu memang itu satu-satunya cara untuk supaya konstitusi makna itu tidak rubah. Dan nak urung roh, pokoknya anut guru. Jadi ini wonten ilmu nih. Wakaf lazim nggih ngoten. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Niku mboten angsal, mboten diwakafno kudu wakaf. Fala yahzunka mongko aja nyusano ka ing sira apa qauluhum pengucape wong kafir. Pengucape wong kafir inna kalastamur salah bahwa kamu Muhammad tidak rasul. Terus Allah menghibur inna na'lamu ma yusirruna wa ma napa yu'linun. Tapi nek sampean waca mbok abrak wae ora ana wakaf lazim. Berarti maknanya ngene, jangan kamu susah oleh pengucapannya wong kafir yang berubah inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, karena tidak kamu wakafkan, sehingga itu jadi makaulul kaule kufar. Makanya Mbah Mun itu duka, Mbah Mun sering ngapal Quran, maca falai suka kauluhum diterusno wae. Karena itu fatal, akibatnya fatal, karena inna na'lamu jadi makaulul kaulnya kauluhum. Jadi hal-hal seperti ini kalau suwun niki Mas Dia mucal Quran terus wakaf lazim wakaf. Nah sampean kepira digebuki malaikat ya kudu wakaf. Ada ayat yang lebih fatal ketimbang itu. Ya niku nak boten tepat teng surat Ghafir Mas. Niku lho napa jenenge? Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar. Itu harus wakaf. Nek sampean waca terus ngene. Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar alladzina yahmiluna al-arsha wa man hawlah. Mau iku malaikat aras ngomahmu. Berarti kan ashabun nar. Ashabun nar sapa? Alladzina yahmiluna al-arsha. Malaikat Mulane mbak-mbak ini sing biasa ngajine buanter kuwenceng. Tapi mbak nah malaikat insyaallah boten tertarik lah nyiksa mbak-mbak gitu. Paling nyalano gurune. Jadi wakaf niku kula termasuk tim teng lajnah niku mikire yo kangelan tenan. Iki mem iki la niku mboten jimat niku. Itu serius niku. Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar. Titik tenan wakaf lazim. Allah sudah menitahkan bahwa orang-orang kafir itu pasti ashabun nar titik. Terus alladzina iku kalamun musta'nafun. Jadi alladzina te wong akeh yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Para penduduk langit yang membawa aras, mereka itu adalah orang-orang yang membaca tasbih. Tapi nak mbok waca langsung, kamu ingin tahu penduduk neraka siapa? Alladzina yahmilunal arsy. Jadi bedanya itu beda sekali diwakafkan sama di asal. Jadi kula wau usmun kula mboten guyon, mriki
guyon ku pilihane loro, ora iso ngomong serius akhire guyon. Jadi kalau mau nak guyon berarti makom kula kados Mas Akom. Jadi gak iso ngomong ilmu serius wis nggo nutupi gobloke wis guyon. Jadi tapi kadang-kadang wong yo ngetokno gobloke mboten napa-napa ben tawadhu. Mergo riyen wonten wali loro. Menapa kaya kula mbek Mas Akom, tapi niki pun wali napa dereng mboten jelas. Sing sitok niku nak lara ku suwambat. Waduh biyung kok suwambat. Suwambat kaya wong awam lho. Waduh wis luwur. Ditiliki wali sing pun papan atas. Kowe wali nak lara kok sambat. Wali iku ora usah sambat. Terus jarene sing wali sing sambat. Aku ngetokno awamku bagian sangka tawadhu. Kowe ora sambat ku sok-sokan kaya wali ya. Jadi kadang bodoh ku ya apik terus dan ngetokno gobloke ben tawadhu. Selain fakta lho kadang. Jadi terus kula suwun niki Mas Dia nak mulang Quran wakaf itu diperhatikan karena makanya tenggene Jazariyah wa ba'da tajwidi kalil hurufi la budda min ma'rifatil wuqufi, termasuk yang wajib itu mengerti wakaf. Karena sekali fatal tadi malaikat bisa marah kan? Ya tadi wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun naril ladzina yahmiluna al-arsy. Malaikat sing langit kru piye? Karena kalau diwasal itu jadi batal kan? Jadi batal. Kamu tahu siapa sebenar alladzina yahmiluna al-arsy. Ya terus nek niki mau cerita dadi ben Jadi bagi kemarin sing ngaji. Ada duwe itu ngaji. lagi sing putih sing kadane niki dosok suci seakan-akan sing burung ngerti jare adik-adikku padahal kakake ya lagi roh iki mau. Tapi ini kula suwenan kalau belum tahu detail ya minimal iku napa anut lah tulisan mem wakaf napa lazim karena tadi sebetulnya